Libini seven along Adaba Birta Thanang Sami Bismai Disopi, non Birta Thipi Pen Arjita. Socheng constituency MSC Hetsing rongphar aphan MSC ang hoben pasun nangji lapen ministers kilong nonde ke bangpli MLA kilu ke thek thiapon. Organizing Secretary Kursing timung amena hemalong Pherangke Amai Kepha si kedam tanga porahut Socheng constituency MSC Hetsing rongphar pen kaningje ponaro nodoi job card ration card lapen PMYJ hem sopen chengloki BJP amunit kalia phan ke nangpi pon pe pukaningje pon aputhak APHLC asong pen ke ningduglu. Lasila busana bang phua phan ke MSC pen pasuntuk nang popusi Kursing timung Pherangke Amai long pen ningje pon. Laben karbi ang long pen kachatoy dun MLA bang pli atum minister kachapalong no thek theke ke thek the laben kilu apollo. Lasila busana bang phua tum phan ke nangkele ji MLA kili ka hot ke parem vek nang popusi Kursing timung Pherangke Amai long ningje pon. News text report B News 7. Non Birtang Ton Pen Arjita. MP election tame APHLC se haite PS ten APHLC se haila. Hala bangso aning ke jangje pen bangso aning ke jangje cepak lang kumat inut rap kachutoy dun MSC ake Hetsing rongphar dipu alang li lake opposition tum tanang long dun berlo asin non epong mangke sorkar penta chini darlo je opposition tum han ke pipono plotang de tu MSC ta heret tu polang kaning ji ponlang do la sinili ki pudai mangke la hello Hetsing rongphar pen tuliram rongha MP Omar Singh tiso lapen Karbiang Long District Administration lapen DC Deputy Commissioner ke District Commissioner atum phan ke pachini lam thila hello Hetsing rongphar hala bangso kaningje da malang helang ke chengsi alang ning tibi machi malang le phang arjuna ko je alang MSC high depen seme ke deng along ko pilo ke ningje je pinine labangso ang hoy labangso MSC ang hoy pen seme ke teng bang kela hello le kiduk kela heme jangre khai dhorom jipu pe pinsi ne labangso ka India long apen Assam long lapen Karbiang long nang kele scheme an abang keneta kiduk kela kelang paching bar pon pupus hala bangso alang le seme ke deng do asila bangso seme ke deng along pinyalang le citeng de det si Karbia ke aphan kiduk kelak inglong aso tum hanang ke plak abang ke ni dialang lifan pilabang so press amei pen sialang lifan pinrem le chingsi apen tim Karbiang long tuliram long ha ke japon tim Karbiang long do anda ni labang so lam ke klang pen wat ke ni lipin rem lu lason hak taksi urunodoy no job card no ration card no lake BJP pohla da ke togare Komama si kelong jima arona tengpen ka kategori komat si kelong nang jima kelong nang ke hla so kategori tengpen si lamang so urun doi pipi ante non hala tumhan khan et si ako nona kimi ki philap ni ku bangke lake chokche pusi dilang ma jomdunno asi prabjit pen alang ikhan lamang so arpu pen labang so MSC ang hoy pen pasunang pusiem tuliram rong hangstame la hello constitution karkan aron karkan alang li seme kita ateng mence klem klepot alang li han prabjin pen governor long alo policy alang li han arpu la bangso MSC ang hoy pen pasun tuk nang ko athelang li constitution ke criteria man constitution apa alang karje ban pulutang de sona ban pu ban ke governor ke hai asam governor ke hai tamelang li han la bangso hoy pen pasun je ja kong dulu pasi pasun ji ma onema pulutang te la ke ni tonta aron pen cetanang kokko modai ke disiaton na dai dotun kohi lapen asam government adai do kohi lake athe da ke da alongri lake India ke lake democratic alongri lake isi gonotontro de adim lake labang so de long ke lake nangli jog si vote jog la pulutang te nangli ration card kilong je ja kong dolo nangli job card kilong je ja kong dolo urundoi kilong je ja kong dolo langsung si PMAY kilong je ja kong dolo nang India suluk Indian citizen loke and Indian citizen lo pulutang de nangli komat lo ke plaka bang hala hello constitution against ke klama bang lo lasona bang puang ke prabjit pen khatek si beng ni kumang ni pu me khatek si beng ni lake aron teng pen
Ate ada kiddu kela hatum vote jogalu. Kedam tang MP da vote joglo, kedam tang MSC da vote jogalu. Hala amrena long. Cek kartu sondroin hi pu sorkari gambura PS lah cek kartu PS long alang ni BJP long polling na presiden long. Alang ni pulo BJP nang dundete la bangso scheme nang pipe puselang ni keninje. Pulo tam de karbia ke kiddu kela panang ni keme jangan ke plak abang pulo. Hala ke plak atau matong la bangso scheme kipima. Maha bihar pen kilang tong la bangso scheme kipima. Dak ke dua kar bituhan pila pipe da ji rondo lesi. Latum si dak ke do bari. Aku latum han si pini bangke. Kopilo ke pu nang tunge BJP nang dundete la bangso scheme nang pipe pu. Lasi hala bangso scheme long BJP pu tok angdoma. Hala bangso uruno doya form long BJP a presiden asui abeti hala dak la bangso scheme long lepu hada ke tok doma la bangso rat pan klada paklang thek nang ko ponon BJP tu. Napen district commissioner DC dame la bangso lam klada pan pacinang nang ko Karbiang long west Karbiang long DC tum la bangso lam pacini serang nang ko. Jong si pacini ni pelotang tenil tu ke court along high court along tu pate bong nang ko. Monana tum hada lam kelas sipi tu noi. Nili Karbiang long DC hada pacini lo. Dak itu west Karbiang long pen dak Karbiang long DC hada pacini lo. Je prabjin ben la bangso lam kaninje bang ke pang tonji la bangso parliament pen ke plak ke pleng ke paduk ko ka bangke pang tonan ko bosi dili disi apanta pacini glo pen chuning riglo papen jom si ala itu pacini rara phan pacini thek the rara phan bakla thek the pulo tang ke litung ke prabjin pen tong court ke pate bok nang ko lagi athela bangso scheme ke partia pele scheme nang gali ke komane BPL family tum ke long ji aot ke do arona teng ben ke long ji arona teng pen apot ke long lok tum han tiket han ji aot abe lagi lake nang DC tum ta chini la pen dak hala jitu department ke claim tum ta chini la si prabjin pen la bangso abange pang tonang po DC tum ta arong la bangso awareness nang tum pinan po lason awareness kawe po si pini karbia ke tum ki duglo scheme le nang ta parliament nang BJP nang kongres nang SDC nang APHLC po men pen pinang ke plak ke do kop si karbia tum pini yang ta 90% mat plaster henang do kok. Pasti la sona bang galang kuning tonang po ing tonte pelutang te nil tong prabdin pen bitu ge sodak pen 26 constituency itu ke song nang kok pulte. Nili pini la bang som me basi pacini lo. La si karbia tumang bon nang ke plak ke lake RSS la pe bongo sena tuma polisi la so polisi long si pini BJP long ke do karbi hajira som dadu na karbi la RSS bongo sena lang chong dadon hala BJP lang do kar bitum latum mata pini amek prangtelan latum han pini hala tum han isi amek ke palu son si pini RSS tum claim da si pini lam thiang bona tum ching pu haiden lalo tapi non intensi Karbiang long bang pi MLA atum pini minister ho ada cepalong thek minister ang ho jong jalang cepalong dum thek pulotang te Karbia Kepha autonomous state one thegi puke kwan sining ke thedu hila asi lason MLA ke plang play ke thek la pen kilu ke lom MLA tum han ke tum Karbiang long pen bang sinon ke wanci MLA election mang itu parem bek nang kokko lason kilu si tum ningkan troxiket Karbiang long ma jotoy do kilu kilu MLA jok sepin autonomous state ke long de lo kente kere set MP busan de autonomous state long po kere set MP busan de autonomous state long po kere set CM yang busan de pin autonomous state long po sta autonomous state ke long ipan pin autonomous tuar na charge la ko people nante along tuma meke para RSS a plek pen amham phum he thamma article 243 la chini der lo la pen autonomous state ko son mentu si palong nai la phan ka chi song ya ja kong talam tuma bedel pilo ke patikum dun lok lang namta nasi MLA bang pi tumhan MLA bang pi tumhan minister ke pipe dar bang kala ke BJP tum inglo aso tumhan kelang le la pe inglo aso tumhan lang selet pik wa am thek bang ke pini la bang so bang pi MLA tumhan minister ke pipe si tum thek long dak lo sinang tum ta chini nang po non ke bang ji
MLA election bangke lason MLA tuman mangi tum karbiang long masih toy pensi toy dunang nelo lason toy dunang lang kote no tum ningkan proxy ke itu bakwa fichiru chunang po lasi nili pachini dam bangke padingo elo lasi lahai urunodo ya mempen job card amendment ration card amendment lapet BGP atum amena property kacitin bangke lake nitum APHLC hin ben kroy thek thela ben karbiang long arap social organization atum ta kroy thek thela ke penang tum kroy he penang tum kroy bangke la sido joy la sa penang tum kroy krep bang social media ta bang Facebook ta bang cetok lu lasil alam tum mana li choro lo lapen hala jai ka thar sa against kaning je tum karbiak he kaching hona tum karbia op karbi tang te karbi pu chi puatum pani press meet doset karbi ke pamir pujai ka thar kar bogatum pila bangso karbi tum hanang ke plak lo pun nang ho ching putun de nang tuman RSS bombo sera tong nang hunang bang hetma BGP tum nang hunang bang hetma pila bangso lam he thang pun nang se che patu tun hainet ke nang tuman nang nam det ma pini RSS bombo sera tum siam tuliram hanang nang nam det ma Hetsing rongphar kai nang nam det ma jai ka thara phan nang tum je karbiang long pe pavir po tum kaning je tum he karbiang long pavir de tahai kining je tum he pini nang ho na lo nang tum ko na lo kana keno pini hetsing rongphar karbiak hiang mok nang ki plak lo pon nang se ci padu tum de manang tum karbi au abia me de lo mate karbi pu nang tum ka ci puku piale dolang de non pini nang tum mi phikai lo karbiak khena nage plak thar pin jai ka thalo sona complain bela karbiak tum plang nangji karbiak tum cing thur nai mus jai ka thar kaning je sta nal tum bangai nang mek che charum de nang no du long de sta pini la bang so het sing long phaning je de pini ya ni thomalo pini ya ni de nang tum nang siawi nang snam jai ka thar sarai ke nang tum press meeting ni tam konal ka et ke no konal ka la pete nang tum la ha tum la son tum la pok la na la sona tumelo karbi akheke pavira tumlo sona tumelo karbi kiduk kela tumhana li chong se tumlo sona tumelo la se piniani alam tum hal hetsing long parlam ninje tera kita piniani ta asi sipat heda la sona le tum pang thek la sona le tumhana le tumhan kiduk kela ni jakom nang pavi tum si tumano tena pang thek dei asi nili choro lo nang tumhan press meet ke na peng pen ke ba pen kado kana le ke pachini lo labang solam the puthak DC la pensiam tuliran ohaman se lam klar pipetik ke ni tumange kache songi bhangin tum sigding lo apor tipilo nene tum ni krep poangbo apor pilo disi tuman apor pilo la pen karbiang lo autonomous council asiam tuliran rohang pana apor ni krep poangbo hetsing rong parlam kining je puthak lam klar pi high pisrak nako jong si pipe pulotang telake nili tum ke kache song nang ton te Arora te manche songji constitution te manche songji la pen itum court lo ke patte bagi fandan itum ke sisik nang kok la kenin tum ke lagi prabjin ben tuliram rohang la bang solam klar pi hainang pu la pen di situm ta la bang solam klar pi dunang kok pu athe di situm la bang so responsibility do bini urunodo scheme nangale ke council lo lenang kele kali DC office lo sinang kele te DC tum kusong jila bang solam kapani jelong lok lalu tumhan command authority authority ki pige je lada ke DGP tum si la bang so scheme long charge pu command authority ki pige tumhan command authority aja kong pige la si la bang so responsibility ke DC tum da chena kong leke nang tum hello democracy aron karkan gণতন্ত্র la bang so aron karkan tum na so constitution Indian constitution karkan tum lo constitution pen senitang pa mes ini bangke hidup kelak pan itu melangji upami sensi pini bangke nangke BJP opposition party pot nitung ke nang pitek te bukan inje bangke lake nilitung ke ning samse lapen nikai itu APHLC kai do la bang solam ning sam tek telu si prabjin pen nangke west karbiang lo madisi lapen da karbiang lo madisi alam itu prabjin pe la bang solam puthake lam klar pinang kokpo Komar si lapan solam kan enjoy baca kong pilo nil hala bang solam nang si alang pun klar pinang kokpo ate scheme nang kele ke state scheme nang kele ke di silong sinang leji council long lenang le gali lapen scheme doan uruno doi puno job card puno PMAY puno ration card puno di silong sileji kente pini nang tum di situm dong asang ke toy luma
CM nung tong doy ma lasi labang solam ke prapjin penang tu lam klasipi nai kalitang tele tu mangke kaci song mangke tu cisik nang kok ni kre pong pong nitu song vet pula ke ako APHLC ke aplikasi huia tum gali lage komane na area jadi ni tum ka phere bangke ni cuijeng dak lem pen tungke akhir tu ngaron pen si song ni itu maron pen si cedamji itu maron pulut tang te law do constitution do IPC CRPC do hala swat teng mesti tu ngece song pu na pen constitution lo ku pipi ma ke do hala swat teng tu ngece song an tok pu na sini lang tu man choro lo pini nili ke tham ge lan si intoni ko Lansing Tony Koglo, Domi Thagmi, Kurgang to Kardon.